Go on, Hari. Ovo je tako uzbudljivo, stari moj. Znači, snimamo klip, ej. Ja ne vjerujem šta se događa. Cijeli dan sam doma, ne skidam se s lola, kerijam ja jako, uvijek je to tako. Alarm zvoni. Brate, 8:20, ja sam se digao u 5:55. Sad bi se kao trebao dići. A inače mi je prije bio alarm u 8:40, tako da dao sam si 20 min ekstra da budem spori usporen ujutro, što I guess ima smisla. Idem na faks danas, zato što nisam bio na faksu jučer. Zato što nije bilo faksa jučer, jer je bio St. Patrick's Day, Paddy's Day, vidi ga, malo sunce izašla. Brate. Mislim da imamo još 3 tjedna, pa uskršnji praznici, pa onda još tjedan dana. I onda da je gotov faks. I onda je Erasmus. Ja se nadam se, vidjet ćemo. Ne očekujem, ali nadam se. Danas sam se baš lijepo naspavao. Zaspao sam sinoć negdje oko 10. Što je jako cool zapravo, zato što sam se digao tipa onako 5 min prije 6. Što je isto cool jer imaš kao više vremena u danu i imaš vremena ujutro za iskontemplirat neka čuda, za biti u miru sam sa sobom i uživati ujutro. Kao bio sam dimio neki period, tako da nemam više duhana, ne dimim više cigare, već ne znam 1,5 dana. Isto tako ni kavu neću popiti jer mi se ne pije kava. No šta će mi? Ima onih ljudi koji kao, ja ne mogu bez kave i cigare, brate, ali ja mogu. Ja onako popijem kavu nekada i zapalim cigareks nekada, ali ne treba mi, nemam potrebu, tak da neću. Bar ne danas. Idem sad do dućana skoknut, čak do Ru. Imam jedan trik kako otići i vratit se brže iz dućana. Kad je ladno vani, pretpostavljam da je ladno vani, lijepo u majici sa kratkim rukavima i... Da, malo je ladno vani. Nije previše, doduše, ali... Znači da ću morat potrčat malo i prije ću doći tamo i prije ću se vratiti. Zašto ulje, brate, kad imam svinjsku mast? Malo sam se smrzao uz put. Ali dobro je. Cirkulacija da proradi. Tako da sad smo u kuhanji gasu. Opa. Tava šporet kojeg bi trebalo oprat. Kad se vratim sa faksa, onda bi mogao malo počistiti po kući. Iako nije moj tjedan bio da čistim, ali nema veze. Neću živjeti u kaosu, u svijecu. Bar ne trenutno sada. Malo masti. Malo jaja, brate. Popravili smo cvike. Tu nam je ekipen. I ovoga idu lagani vlogovi. Ovo mi je brat iz Turske. Dario's Hello. Dario's a new alien. I'm new alien. Nice Take care, brother. Šta ima Top G, a? Hey, let's go. Idemo. Let's do it. Ovo je Adam, on je moj brat irski. Yes. Sa faksa. My brother. I heard about 2/3 of that. I'm Croatian now, huh? He's almost Croatian, yeah. Almost. Well, he drank rakija. He's one of us. I drank rakia. This Croatian is Popravio sam cvike. Popravila mi ženska iz razreda, tako da super. Danas je neki party. Probaj, try it. Fuck yeah. Opposing. A wild coin appears. You might be moving. Yeah. Oh, cute. You want to be in it? Sure. I'm not in film, but sure. The sign release form. No release forum. This is YouTube, no release I forum. have a contract with the West End, so you're gonna need permission from the, what do they call it? No West, I am from East. Oh, is it? Yeah, Oh, your friend saw that. I don't work with Western Spice. What's her daily rate? The day rate? About $1 an hour. I've got a Croatian. $1 an hour. Oh shit, there is a coin with Croatian coin. Flip it. Fuck yeah. Oh yeah. Samo rokaj. Ekipa mi kombinira mikrofon. Radim remake ove stvari i mislim da će biti urlanje. Kerijam ja jako, uvijek je to tako. Mislim da ću neki novi tekst ubaciti unutra. Urlanje, jebate.
Ne vjerujem da ovo radimo, nije mi jasno još, nisam svjestan toga, nisam se pripremio uopće za ovo. Mi danas došla random ideja kao... We are trying. I'm gonna make a music video here, man. Cijeli dan sam doma, ne skidam se s lola i život mi je bajka, ne razumi me majka. Cijeli dan sam doma, ne skidam se s lola, kerijam ja jako, uvijek je to tako. This is very exciting for me because I'm remaking it. Hit it. Let's go. Ovoga, boys are here. They help me record. Ne skidam se s lola, život mi je bajka, ne razumi me majka. Cijeli dan sam doma i ne skidam se s lola, kerijam ja jako, uvijek je to tako.